хӀинца ши кӀира хьалха вайна ханнар дага ма догӀу вайна. Хьал ярий? Ярий? Яра арматура, кусок яра. Хеда я кусокаш яра, вайна дуьхьал йитта яраш. Яраш чу йихкай цара. Цу кӀог чуьра яхай цара цхьа ах гали сов. Цу машен лаьттачу кӀог бий цу чуьра, хьал яра. Бусулба нах бий яраш дера? Аз яху хьуна, бусулба нах бу ераш дер, бусулба саго ший бусулба вежаршна, ла илаха иллаллах олуш болчу наха, мела чӀогӀа шен цаьрца башха ваьлча, Ӏа леладер дац, я цо аьлча, масала, я хьо кхетачох со кхетац аьлча, я тайпа кусокаш чу а ехкаш. Хьалаайча аз килга, аз ях, масала ден, иштта сахьта лотту дац килг. Хьалаайча килга еза кхир. Хеда еш ераш специально ден, сваркаца дале, кхыча дале. Ераш чу а ехка. Я цхьаъ кхийтича, валла, взрыв царна, хӀинца взрывчатка елла туха еза, просто ден, иштта лоста яр туха хӀинца кертах. Сага. Яр нагахь санна меттахь кхетий уху саг гугу-кх. Тохкам хӀама дийци яра. Я АллахӀ, везан Дела, ма де доцуш нах бу-кх уьш, бам. Цхьаккха ма эхь доцуш нах бу-кх уьш. Я кусокаш чу а ехка, вайна яр взрыв йи-кх. ТӀаккха достам къонахаш, вай къамах болуш бо достам къонахий бий, нах боцуш бо нах. Цара йоху вай кхера де яй иза. Кхера иштта ву саг. Гали, почти гали де, арматура жикъ цара хеда ечу ехка. В радиусе 300, 400, 500 метров нех котӀа чилига ераш. Цу коа лелаш бераш да зӀамига. А бера кхийтича, кхалнах ба, боккхий нах ба. Тохкам хӀама дийци яра. Арматура кусокаш йи-кх. 12 лет, да? СубханаллахӀ, субханаллахӀ. ТӀаккха аззал дукха уьш арматураш халча, уьш дахьа мехай, жехай. Уьш кхийтта яц, масала ден. Ца йиххеханаш суна кхийтта яц, ца йиххеханчу кхаболчарна кхийтта яц, цунна кхийтта яц, хьуна кхийтта яц. Но цхьаннена кхийтти. ТӀаккха цунах вай теша деза, ас кхитта волуш ву саг вий, сан кхета езаш ханний. Ас кхитта йоцчо кхета ца езаш ханний. Дел кхел иштта. Цудухьа аза ас. Боккъонцахь долуш ду иман, иман хьакъикъат кхочкоц, حتى يعلم أن ما أصابه, хьоьга кхача долуш ду хӀама, لم يكن ليخطئه, хьоьга кхача дезаш хан, гӀалат дала йиш йолуш хан дац. Ас кхиттачо гӀалат яла йиш йолуш хан яц ас, кхета езаш хан иза. وما أخطأه, ас ца кхеташ йихе дӀаяхачо суна цу машеначу, тхо дегӀа дӀо Юсуп машеначу, суна куг кӀал ма уллур яра. Я тайпа арматура. Ту мишта яьнна иза чхьаьча? Мишта, примерно яхь цига вагӀаш кертах кхитташ ден. Кхитта яларе масала ден цхьа, Ӏалаз аьнна даьхаш дарх, радияллаху анху. Пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам, хьо вуггу аьнна кхаъ баьккха хам цига. Хьо вуггу хьан мостагӀаш ян. ТӀаккха шен маьждиг чуьра ара вогӀуш шена кертах шалта дегӀаш пайхамар шега аьнначу метте. Ӏаьло аьнна хан, шена теххингехь сразу: فزت ورب الكعبة. КаӀбат кхеллачу АллахӀора бакъ ма ду шуна, декъала ма хилар со аьнна. ХӀана аьлча гӀозот дӀакхалхар ма дий иза. Пайхамар хьо гӀозот дӀакхалхарго аьнна ханца. ТӀаккха иза ма дикех хила мегар, масала яхаш. Хан даларе Дала дема хӀу дарий иза иштта. Иза ма хӀама дацар. Ну, масала яхаш, кхиттача машена чу коръяй кхир. Я санна кхы а коръяй. Я кертах кхиттача, всё. Яр кхиттача кхы хӀама деза, ца га дезий? Иза дукха вайна цара кечдеш. Делан мостагӀаш. Цудухьа ас кхета езаш хан яларе, значит, ещё не время. Кхета езаш хан яларе, иза цу чу коръерг яцара, кхитта хӀуг яра иза. Иза яхаш дакъа иза. Кхета езачо кхета езаш хан йий. Иза Дела кхелли. Цудухьа масех наха герз дитта, тийшаш белхаца дукха нах боабаьб. Упорно герз дитта волуш ву саг массех кӀалхарваьнна дӀавахав, цхьа пхо ца кхеташ. Упор нах Делан мостагӀаш герз диттар массех ванну. Дукха ма боабаьбий, боабаьбийций, шоьшка да лелаш бо нах. ТӀаккха ден иза цига иза кхитта-кхитта вала везар, цига вала везаш хан ву. АллахӀа дикех ма гӀо иза. Иза декъала хила. ИншааллахӀ. А вала ца везар кӀалхарвала везаш хӀума. Иштта дукха нах кӀалхарбаьхна. Цига хи лаьтта йолуш йолу машен, цунна ханара хӀума де ма дайна дийша, хӀан дайна дийца. Цу чуьра нах арабовлура. Тамашийна. ТӀаккха цудухьа, хӀинца вай цхьа ши де, кхо де хьалха ду иза. Новкъа дӀаболхуш ду авари я. Пхиъ саг ван виций? ХӀа? Царна герз дитта дац. Пхиъ саг. Аса авари яраш, даже машен чуьра арабаха болуш бу нах бераш тӀехь. Суна ховш, цхьа йиъиг йи-кх, хӀинца йоккха йоӀ йи иза, маьре яха кхалсаг йи иза, может быть, дена. Йоккха кхалсаг йи-кх. Иза авари ечу хана, машен кӀел тӀе йолчу хана шен нанас мара йолуш йо, иза йиъиг аракхассайкх. Гурах. Цунна хӀума ца дайта. Иза йисай, цу машен чу бегӀа нах бейна нана енний. Аса хӀинца яхаш ю. ТӀаккха Дела кхел иштта, кӀалхарвалар, Дала лаьрхӀар кӀалхарвалар. «قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا». Вайга дӀаала йоху Дала пайхамарга, вайга кхочур дац, Дала вайна яздер мара. Дела кхел чекхъяьлли. «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Дала кхел дӀаязъе долуш долу къолам сацаб, шекъа докъадан. Иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаб вийначо а, иза а урс дитта, шалта дитта вин вийний. Иза вийначо а, значит, цу дийнахь иза вен везаш хинна ву. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Абу ТӀалиб воӀ Ӏала вийначо иза вен везаш хинна ву. Ӏусман ибн Ӏаффан Къуръан дешаш вагӀашехь вийна ву цу Делан мостагӀаш. Уьш бу хаварижаш. Уьш хӀинца санна бараш бу. Царех тара бараш бу. Цу Делан мостагӀаш бу. Вайна зулам де болуш болчу нахаца санна, царех тара болуш болчу нахаца. Цудухьа шайн нах бабеш хьабогӀуш буьйраш, ну, бакъдерг аьлча, кхаа хӀума де къонахий бац уьш. Хьа а баьхка, дов де къонахий бац уьш. Хьан дуьхьал а этта, яра аз даьтта ала къонахий бац уьш. Со хьоьга яра долла аьлла, шен доллар цӀа дахьа къонахий бац уьш. Къонахий бац уьш, къонахий иштта хилац, уркаш ю уьш. Цу мучу уркаш къайлагӀа машенаш а Ӏоуттайо, къайлагӀа нехан цӀагӀане гранатомёташ чу етта, къайлагӀане дӀо шийга да, ший балха чу вогӀуш ву саг маьрша, герз дитте ву. Уркаш ю уьш, нах бац уьш. Нах бац уьш. Цудухьа вайна хаа дезар фуд: «لا يبلغ العبد حقيقة الإيمان», бакъдолуш долу иман вай нагахь санна цунна кхача дохке, вайн дег чуьра тешаме хаа деза цхьаккха шеко йоцуш. «أن ما أصابه», хьуна нийсдан долуш долу хӀума моллагӀа, моллагӀа хьуна тӀекхаьчна хӀума, «لم يكن ليخطئه», иза хила дезаш хинна, гӀалат дала йиш йолуш хинна дац иза. Аз иштта даьдаларе, цудухьа вайга пайхамаро ма аьнна, «ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان». Ӏа фу ала деза, хьайна хӀума тӀенисделча, «قدر الله وما شاء فعل», АллахӀа иштта яздаьхна хинна, иштта лаьрхӀа хинна, Далла лайннара Дала чекхдаккха, иштта ала деза. ХӀунда аьлча, «فإن لو تفتح عمل الشيطان», иштта хинна даларе, де хӀун дар, цу дийнахь со маьждиге ваха вецаре, суна кхетарг ма яцара. Я масала, аз иштта даьдаларе, я аз иштта даь децаре, хӀун дацара, иза ала мегар дац. Вай иман иштта хила деза. Вай олу-м олу хӀетта а дена. Делахь иштта хинна даларе, хӀа, дег чуьра теша а тешаш ала мегар дац иза. Олу ма олий? Да, действительно, цу дийнахьа иштта хинна даларе, Дала нагахь санна цу дийнахьа со цига гӀолла дӀавахийта вецаре, хӀун дацара. Да, Дала дӀавахийта вецаре, хӀун дацара. Но Дала дӀавахийта ву хьо циге. Хьуна хила дезна дера. Цудухьа хила дезаш долу хӀума обязательно хила дезаш хинна.